Arguidu na'in-haat baku lisuk sira-nia mane foun, tanba lori feto seluk hatún sira-nia feton nia dignidade ne'ebé ho kondisaun grávida. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sesta ne'e realiza prosesu julgamentu ba krime ofensas integridade fízika simples, ne'ebé alegadamente pratika husi arguidu na'in-haat ho naran inisiál PC, CJMC, VSC no AC, hasoru lezadu Mateus Pires. Iha sala julgamentu, arguidu PC ne'ebé hanesan lezadu Mateus Pires nia banin hateten ba tribunál katak, iha loron 5 fulan Juñu tinan 2025, nia kontaktu lezadu Mateus Pinto ho nia família atu bá uma hodi fó hanoin ba nia, tanba nia oan-feto ho kondisaun grávida fulan 3 ona, maibé lezadu manda fali mensajen ba nia oan katak nia iha feto ida ne'ebé bonita liu nia. Arguidu hatutan momentu ne'ebá wainhira nia ko'alia hela, lezadu Mateus Pires halo asneiras oioin no uza hela eskutadór hodi la rona arguidu ko'alia, nune'e arguidu nia oan na'in-rua baku lezadu. Arguidu CJMC no VSC mós konfesa ba tribunál katak momentu ne'e sira ho emosaun, nune'e sira na'in-rua halo duni agresaun fíziku ba lezadu Mateus Pires, tanba sira-nia feton ho kondisaun grávida, maibé lezadu lori tan feto seluk hodi hatún sira-nia feton nia dignidade iha mídia sosiál. Husi aktu arguidu sira-nian ne'e, lezadu Mateus Pires hetan kanek iha parte isin no raan sai husi ibun, nune'e lezadu hadook an hodi la tau matan ba sira-nia feton to'o ohin loron. Enkuantu lezadu Mateus Pires hateten ba tribunál katak, altura ne'ebá nia manda duni feto seluk nia fotografia ba nia ferik-oan, tanba arguidu sira hasai liafuan ba nia katak nia ema kiak no la iha hela fatin ne'ebé permanente. Lezadu lakohi perdua arguidu sira, maibé nia deklara hakarak atu fila fali ba nia ferik-oan, hodi tau matan ba nia oan ne'ebé daudaun ne'e hela ho arguidu sira. Durante julgamentu, tribunál husu lezadu no arguidu sira atu buka solusaun hodi rezolve, tanba lezadu ho arguidu sira iha relasaun família ne'ebé besik, maibé lezadu rejeita no hakarak atu lori prosesu ne'e ba oin, no lezadu lakohi perdua arguidu sira. Ho nune'e tribunál kontinua kedas ba alegasaun, iha ne'ebé Ministériu Públiku solisita ba tribunál atu aplika pena multa ba arguidu sira, no Ministériu Públiku husu tribunál atu labele rejista arguidu sira ba iha rejistu kriminál tanba arguidu na'in-tolu ho idade sei joven. Enkuantu parte defeza husu tribunál atu absolve arguidu PC no AC, enkuantu arguidu CJMC no VSC husu tribunál atu deside tuir konviksaun tribunál nian. Ba kazu ne'e tribunál marka fali ba loron 24 fulan Abríl tinan ne'e hodi rona desizaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.